Slogan Chancel Marshall, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahqa vai diqilati dosh da ham lata stashi dosh adizm barwi diaspora война diaspora и ютер زمان نشاني спор قدر تاخ السنة زي ما نشاني другими диаспорами استاشي доش адой. Тахнаш динаха قيت شوز لج بوق но наха баргует собой ши хамда качачо дик баргус но бар сам шиндец качачо баргуш хамдатс والله دوق разборка дишан война их ёлхуш мас каждый второй хандатсан проблемаш великий тастен доқ вопрос что основном вопрос малахтян карточи из копейки что дали надо хамдас а сингер гайер сун ахчалут время чакани сун должен вот соцен должен ёлхуш из разборка же война тоже хамаждас إيش عشان هذا بريمير حيواني دقية تحت الرجال ناخي هم خذ مشت ساس حماش تصمي شيء فتقواش تقع سجى سواش جات عن سجى سياق جات بروست دي خردق ساس بيت باش حماش تقول داني إيش باز رجش حماش بيولا شو تحاول شيء دايولا تبار إيش تخذ إيش دعشك تأخر أنا أنسى إيش يعني دول هم يخد نيسلوتس خلص شو سك بوسق سجى وشيء توج داتس تنبولي تحن ماشي وهوش تحن دكات مودلاتش يخير داخش شين آخر شندو صانخان ماشين يحكي 300 يورو حدين داس يعني إجازة بوركة تعيولي صار سمعي يعني جستيم زبوخ وحبيش ده примерно هذا قيد شو يقي زبوخ بتوهم أورمني سنتي بار سنسبو رشيد سبعة شلته هاي يخو أغلب داد مديس لبوم случае شيء вопрос сниматься مشتو так خالص وين آخر خالص ويخباش بوش بناخ خود سقطه بر зарплат лужи обязан должи поручение хамдас просто бисмиллах делши до ардан кай шуши могур деддик кояны хардан ишт бог беж с командир фон сак янгели яхкели ход халя салати помещение ивей вейсен помещение ёшка сак метигяс война сун болжиш масмети до губа охлин ливей так чичи докко хамдовейце помещение вей халиш Там ждина с помещением ецери практически невозможно продолжить тормоз делать, что хамаш соцдары. С хад из наха. Юг цац камелаш хахзаш тяха кун мелчо хохо шанс. Хохуня дежди то неахро леждать шеу калежди. Эш талдышан вежери масниге тахайта яхаз свени qilат дукку конфликт жишан. Дукку конфликт жишан война qilат вы чудуш хамаш дукку конфликт шхуй. Так из конфликта даянчи хам основном в халятынчи حاجة примерно халат войнах ицек. Ицека хат смело ал дусоны исега позитивный вой. Шей бог бе шей деши шей спортом заниматься шей хороший семьян уж исега смело алишу сасага негатив ховой. Из исег вицевичи руч вот сасаг хол дамар хажаш журналда избы газетада избы мас семетишки вуц сасаг ховой. Чудашки чачо заметно камдывайдер. Заметили или вы специально мобиль даже докпен цагавай дилде хождвин он лашо хал хождвин судашки вы лердалдис вы важ лердалдис эггер халхагы эггер дикаwa кунахы сун хет шине хатбелашта шидизлатын далди моги сылки кунахы сун сайк аяш не дизлар обдалу дат хайдиз адвадич а сейча суши мости вы дадич общем халяч такой порядочный дож нормальное положение может давать такой. Док кегинах хатцец амауалж ведиш баш. Даже австрийцы заметили дят война сенне диша тахкуш кам дахт они заметили дят субханаллах док кам дашанс. Хабяка буквально приябут баля мотто амбей цициш малбача дика фитекити уже лучше ученики школы да бог выбраш. Штаху да бог дишиш буквально шимол да хамдик вашта дали. يقدر أستور أوش تبار ساسك يقدر أري كيوي ملدوش لهم بار دوغري عدوغي سنها شغلة اللي تأخذ أجر بيرج دادوخ كيوي بيرج مجهد وين أصل بيرج دادوخ سما حقيقة قد سوداق страшно трагедия хуги ты в камене хамды з недавно вы почти лишь 220-230 бердёх только по Австрии война бедалехка бирж ساسك بيحكي وش خلص ويشارع داريها درك بيحكي عادله عادله إيش لأن سقمتي جاتش ويجبير داريها تعبان ساسك واسوس
Просто вываживал луц. Халяться жилплощадь соответствует, уже там причины продраться, жилплощадь просто соответствует ситуации. А в этом цену здесь доходи, а поэтому читал сберешь халяться скрывать, а будешь парад метод делать, держишь, а цани наши не надо, коли все равно хагуш задалась, атыс вопрос, все равно гуш задал вопрос, гуш тяжел, так сократила, здесь сум 5000 евро, здесь сум 8000 евро, я только телефон шает. تكون مشاهد ضاع ويسن تيجي تخيل كسر حل ضاخش أخش عاد وكذي بمشي سجلت لا دكتور وز يقدر حلقة ورثة بستوى على الورد أخذ نحات في بيسيات حنستانش دي نحا كاج دبيتها باتريسي ورق الحمد لله بعشت علاش بمشي نيوي يوبر سندوت يالشي بمشي نيوي بقدر يالشي يزر помещение езвейны яхку помещение хланчно худяцеры. Ну балда я шут коллективу хасхайвака помещение содержатель лицбац. Сюда шти хан лукунах на бигош мастинг вардайха алыр дохвей хотя бы немножко коммундаха, но ослабия. А за хатские сотнями тысяч алухи яхс, сапомещение снятия, а вот течету оправдать дар арендлой банкетный зал кадар. Но опять-таки с хамди, просто здесь бартхал без конца хамди здесь, дох зику дожи, дох нож хамдатс. Так взаимоотношения с другими диаспорами, основном и латыжи уже проблемный вопрос афганцев. Афгане хабяхта бусул бихат, сун сабаж бусул бачиш кубутичи, но тем не менее царцань тот конфликт школы, хожи иш конфликты, кровавый конфликты школ, латер тугур хол, уршиш руктер хол. Так опять-таки то разянские пары, каждый собой шедезу хочет долдич. Кезя хугеря херцунж. Эже цапа дайбу ачиш поддержки ачиш лишь бы цагар дайнаш харбя хабита цапусан лиса целый страдас хабита лиос бусан цап хаман ихдас хам луксар вей дашу язмуа يعني устي عادو خشك تابوش تابو خش حنبل ليزي يعادو قد صنع دوكسبت خلاص ويشار وصدعتي خنش حاتي خنش خلاص صدعتي جاو دي خدر لجري شيء ديزل قينش ديزل دولار سيدين إيدين داودر شودر مجاوا خد ملتان أسترما ألري каждый чу шиши метик шиши цах шиши семья судал я что я цап тебар арвал вес цап тебар я квалха цап порядок я с порядке ги ал есть есть сагуети я даже нан я вошит эти я воши ква порядок хайца порядок хайца хайца судал да вот бы хана ши хажу дежи любой сам выиграл حد شو تها نوجو أجتاج إيوه خد زيدي واجو سام даже хамсоваш не просто хитрый скугу венаса кугу я хитрый хочу сразу стать а то это сам душа действительно разобраться дежи так дежи хамда даже Германия хада гуака замашен эти аша сразу венаса атиоса объявление хотя сюда ходяхи бялцы сюда опорожение елнцы так а вот они покажешь на то что да шали лиши вы просто лордал из заметный да вы у вас شو أحب يا أمير جوين ويا فلات خوش وقت والله قشقة مش حاجة شو تاعها أريجنال قام دويدر أريجنال قام دس سون حق الجميل قد واتش قام كيت سون ويدر دق حماش بعدين سون دق ماتش كون لينوس دق روسي بليج وستوكي يورو سون شخص وار بتجاس просто скажешь что просто отдел вышел вош حقيقة شو تاع فين ناسك حباك بيش تاشينال вош حقيقة سنسوا استراتيجي شيء موجود له بس حكي فيه والله موجود في شيء فيه بيس يا أختي ده مولد سن إيش الحمد لله وقت شو تقوي لاش أغار شيء ده نبغى خير كم حالات حما يودش داستش دو قيواتش خمسة سبعة يجاش من случай جا интерес خيتيس من سداشتي هنشوف نوس يا пример هنشوف شقواش من الثامنة ده وبانش دريو случай так спустя я чал убан чакта что я арвал лист охранник حد بيحكي они не имеют права тебя трогать но они хотят эти отсюда латыш арвал жуляваш так вот хочу кому ши говорю цар арвал я вот арвал шамачур так уже вы он их сахан латис дуян вы нахак попросите дорвей цар хаму дорвей цар садик бахш ара جو موقع ويج باش حاب يحكي قام يعطي دوتي كتير خاص اربع ويج تاخيرش اربع نقرا ساعه ابيشات حل اربع دولار واش يعني حسب يحكي يوخ وين عشان حسب يعني بورا شيء لاش كم وش هم بعد دوي مش دي تاجا اكو اربع ناس كانوا شيء صار ترمين دوش حمين بيس لا شو متي ياتش اش ديست يو حسب من جهه
صلم علم ده شيء مرة الخايخ سرازو هوش تفتنا هو مش صور بابشي كل تاتسلوش أرميال رسالة تعشي بيجا شيء يأذى مال دوشن ديتا عين ده فوق بيج ده بيجا إيش تعوض تروي عشان حالس بروست داش ده حاله سان كمش دقيق دواتش حماش درس سام بي تحت بواش إيش تعدوس ديزوي سام فردي ديزوي ومس حمن تحت وديك يوجا عامل جديد الصخرة نأتي يزوي وديك يرجع مو يرجع دعيت زوجته الحمد لله الله يا خوش المسجد النبي صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.